Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Nakings Paul Water Repelling Station, on and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pets sa 8 kita kan bulan Agosto, daw po kita ng Webes. Background na parang tanog, ako pa model. Kay Banya to sa lado technical, si Chabi na obra. Sa information, si Tony Matic Saison. Sa transmitter, si Ricky Sagayap. Malumlum na naman po kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Pero maray nga na ita sabi kan ibang manakaulay ko. Maray nga nga ita suminakat pataas so doros kan bagyo. Nakunday nga hagop na naman ang Bicol. Maswerte pa man po ang Bicol region dahil kita rin narapado nin makusog na duros pag nagkakaigwanin na bagyo. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad din Iriga. Di sa Rinconada area Asinmana, bilog na probinsya kan Camarines Sur. Yan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Digdi sa ginigibong satellite registration schedule po ka na Commission on Election. Digdi sa syudad kan Iriga. Nagkakapira na sa ng barangay ang kukunduktahan kan satellite registration. An natatada na sana ang barangay Santiago sa maabot na Agosto 14, nagigibuon po dyan sa Barangay Hall and Binyo. Barangay Santo Domingo man sa Agosto 20, sa Barangay Hall Manyararay ana Binyo. Sa Barangay Santo Niño ang pinakahori sa maabot pong Agosto 27 diyan sa Indang Barangay Hall. Oya po ang mga pagirumdum kung paano magparehistro, personal na magpasiring sa Office of the Election Officer, satellite registration para mag-fill up kan registration application. An CF1 series of 2022 as in magdara sa nakan mga minasunod valid ID na pinag-aako para sa voter registration as in photocopy ka na valid ID. Sabi ni Attorney Cinderella Pereiras Lozano na COMELEC election officer po digdi sa syudad kan Iriga hanggang September 30 an
ginigibo nindang registration opera ka na satellite na pinagagigibo sa manlain-lain na barangay dapit sa mga maparehistro na mga magiging botante ka na siyudad nin Iriga. Report! Bueno, nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip. Kasud ma pinagsagiban sarong press conference duman sa sarong mall sa Ciudad Canaga. And connection ini karandang Philip kay ning ika-14 taon na Bishop Francisco Gainza Trade Fair 2024. Haluyo na pala ning trade fair na ini karandang Philip. Kan kuyan pa ini kan panahon pa ini nagpuon. And pinag-organisa ini kan Bishop o kaya po ni Bishop Francisco Gainza taon. Ate Glenn, anong taon tabi? Come again? Anong taon? Pinag-organize ini baga taon 1875 ni Bishop Francisco Gainza. And 2010 pinagpunan ini pong aktibidad kaining Bishop Francisco Gainza Trade Fair. Malangani ngunyan na ika 2024 ika 14 taon na ini kadto karondang Philip. In connection ini kan mga aktibidades sa pag-abot kan Peña Francia Fiesta o Festival sa Ciudad Canaga. Asin ini bagasar ulang sa mga aktibidad na mangyayari. Igwa ini kan tema sa ngunyan na negosyong pabanalon, padanayon, asin palakupon. Yan ang tema. Ngunyan na taon, kay ni pong ika-14 taon na Bishop Francisco Gainza Trade Fair 2024. And kasudma, yaon po ang mga nagkapirang kabuhan kan media. Salamat sa ako sa nakaduman para po sa mga kaputan in connection ka na sambit ng aktibidad. Ini pong mangyayari na trade fair dyan sa ngaranan ko na kung kan nakaaging 2023 asin mga nakaaging taon sa rolang ang venue. For medyo takadakol kan mga exhibitors na gustong kaag kan sa indaman ng mga produkto kaibanan dyan ang siyudad kan Iriga. Duwang mall na tabi karandang Philip ang mauukupar kay ni pong Francisco Gainza Trade Fair. Pwera sa Robinsons, ini po mahiling ang mga produktong ini dyan na po sa Vista Mall. Kaya sa bayan na ini karandang Philip. Baka nga ni sa masunod na taon, mas magdakol pa ini. Baka itong sarupang mall sa Naga maukupar. For medyo haros sa ngunyan, fully book na itong mga booth karandang Philip na itatao duman po sa mga exhibitors niya to kaibanan dyan siyempre. Ang manlaylay na local government units kan Iriga o kaya po kan Camarines Sur, kan Bicol, kaibanan dyan ang siyudad kan Iriga. Igwa nga ninin mga nagsignify na ma-display kan sa inda po mga produkto halipa sa ibang lugar, halipo sa Metro Manila na taon-taon nag-aprobitsar kay nipong trade fair. Pero bako ining ko yan, Karanda Philip, libre. Halimbawa may negosyo ka, gusto mo magkaag nin negosyo mo, maokupar ka kan sarong booth. Halimbawa duman sa mall na ito na pinagunambit ko na. Dahil ko na sambit ang otro, baka masingil na kita. Madurar ini, September 12, kuya, nagadaw. September 12 to September 23. Ayan. Yan ang mga aldaw na pinaglalauman, dakulan mga mapasiring sa mall na yan, sa Ciudad Canaga, para kilingon and pag may nagustuhan, bakalon. Ini pong mga produktong ini. Grand opening. Ano man ang mga paninda dyan? Okay, itong mga paninda, itong sa kuyan, mga dyan sa Sarong Mall, itong pakalaog mo sa Ciudad Canaga, kuyan ini itong sa mga artist, karondang Philip. Sa mga artist ini tatao. Sharing man, itong sa Sarong Mall na pinagsambit ko, ini bagang taon-taon na kakaagyan, manlaylain halo-halo na itong mga
pwedeng mabakal kan sa tuyang kababayan. Yaon dyan itong mga produktong ipinag-uurgulyo kanilang lugar. Halimbawa itong otop na pinag-aapod, one town, one product. Yaon dyan itong mga souvenir items. Yaon dyan itong mga handicrafts. Asin kung ano-ano pa karandang Philip na mababakal dyan sa loob ka nasambit ng duwang venue sa Syudad Canaga para po digdi sa nagkapirang aldaw, September 12 to September 23. Muna kon mga paninda, mga gamit sa pagbanal. Kaibana na yan, Karandang Philip, itong mga religious items, kaibana na yan sa mga nahihiling niya to sa taon-taon, pero may man ining dadalan, nahihiling, ini pong Francisco gayon sa trade fair na ini, halo-halo na ang mga pwedeng mabakal dyan. Kan nakaaging, kan nakaaging 2023, nagkaiguanin income, ito pong sabi digdi generated total sales for MSMEs kan 2023 nagabot po sa 12,616,761. And gunya na taon, kada exhibitor, halimbawa ma-approbitsar ka karondang Philip, mabayad kanin kantidad 10,000 pesos. Ngunyan sa laog kanal daw na yan, poon September 12 hasta 23, garo imposible man na dahil mo mabawi itong 10,000 pesos na bayad mo duman sa kuyan pag okupar. At 12 days na bukas sa publiko ang nasambit na pong trade fair. Kaya dapat palan kung mabayad kanin na 10,000 ang income sa laog nin sarong aldaw at least lagpas 1,000. And nagsubra pa nga nin duwang aldaw ta 12 days ini. So, pwedeng mabawi, Karanda Philip, baka nga ni sobra pa. Dilensyado pa? Oo, na-display. Dilensyado pa ang mga malaog yan na negosyante. Come again? Dilihensyado pa niya ako ang mga malaog na negosyante. Ay iyo, Karanda Philip, kada iyan, dudumugon taon-taon kung sinda nalulugi. Dahil sinda mabalik-balik dyan taon-taon kung sinda napipierde kan sa indang pag-okupar. 10,000 ang babayadan kan lambang exhibitor. Itong size kan book para parehas, ibot sabihin uniform, daiyan masubra, pare-parehas ang sukol. Tapos 10,000 pesos, babayadan tulos. Tanganing sa laog kan dosing aldaw, tibaad makabawi sinda sa 10,000 baka lumabi pa. Sabi nga ni Mr. o kaya po ni Sir J. Ablan, kan DTI Kamsur, mas nagdadakol ngayon taon-taon ang mga nagkaka-interest na mag-display man kan sa indang mga products sa laog kan nasambit na pong mall na ini sa Naga. Bot sabihon, kung sinda nalulugi, eday na sinda baka nga ningon yan, natawag mas dikit. Pero for medyo tama sa nagdadakol ang gusto mag-aprobitsar, kaya duwang mall na ang maukupar Karonda Philip. Dapat pala ng KBP magtindaman dyan. Ang KBP magtindaman dyan. Nag-income? Magtindaman niya ako dyan ang grupo kan KBP. Ano ang i-display? O kopya. Kung ano-ano man bagay itong mga gakod sa ID. Sa bagay, dakulan pwedeng iko yan, ibenta. Kaya lang, ang problema itong bayad. Siguro, makontribute itong grupo para po sa bayad sa pag-ukupa. Hanapot kung isa yan kapitalista. Come again? Hanapot dyan kung isa yan makapital sa KBP. Dahil ko masyado na yan, medyo maribukon kaya. Pero ang 10,000 pesos na bayad, bawi yan, Karondang Philip, imagine 12 days na maokupar dyan sa Laucan Mall. Siyempre, dako lang naglalaog dyan, or pangon niya na mapenyapan siya. First come, first serve. Mas magayon itong naenot, sa magayon man na pwesto, makakapili ka itong pwesto na magayon. Pero kung medyo huri-huri na, duman man sa pwesto na baka nga ni medyo day na masyadong naabot kan mga tao. Pero gabos man yan naiikot, mas bintahi lang kay itong marhayan pwesto, itong nahihiling tulos. Tayan itong nadudumanan man tulos kan mga customer kan mga parabakal.
So yan ang mangyayari na ika-14 taon na Bishop Francisco Gayon sa Trade Fair 2024 ang pagbabago sa ngunyan. Mas nadugangan, duwang mall na ang maukupar at dakulan nag-signify na mga exhibitors, bakulang Bicol, kundi Metro Manila. Ibad na yan sa mga sunod na taon 2025. Tulong, tulong mall na sa Naga, darakulang mall ang maukupar. Yan ang sabi baga ni Sir J. Ablan. And an opening kay ni sa Petsa 12, kuya niyan, Petsa 12, alas 4 ni Napon, dyan sa Sarong Mall, and duman sa Sarong Mall, alas 7 in Bangi. So yan ang mga kaganapan. And magkakaigwa ka pong job fair sa Laog ka na sa Bitna Mall, sa Rupaini sa Bagong Unyan, kaya sa mga Barakalon, igwa pa po nin job fair, nagigibuhon ang provincial government dyan sa Laog ka na sa Bitnang mall. And may mga aktibidades kay banan ang syudad po kan Iriga and connection kan mga mangyayari na events sa syudad Canaga ngunyan pong kapiestahan ni Inang Peña Francia. So ayan karon daw Philip ang sa tuyang mga dagdag na informasyon and connection kay itong naging press conference kasudma kan DTI Kamsur para po sa trade fair Francisco Gayon sa trade fair sa syudad Canaga ngunyan na September. Gikan sa location, Glenn Nabiaris reporting. Salamat Ate Glenn sa imong mga heras na informasyon. Kapit sa ginibong presscon. Tungkol sa trade fair. Yan po sa Sarong Mall sa Siyudad Canaga. Pinagahapot ko kasi Ate Glenn kung kumusta man ang KBP kung pwede man dyan maglaog magtinda as in anhapot ka dyan isa yan makapital. Bueno, nasa linya man si Karondang Raquel, baka ini gusto magkapital. Karondang Raquel, pasok. Salamat Abi Karondang Philip. Good morning sa imo asin sa Gabas sa Kantabay. Kung igwa baga, kung igwa lang ano kada kung ikang sobra ka so mayo pero kulang. Mayo madaan nagsusobra. Dapat yan ang magkapital sa mga politiko. Asin daan kayo nabawa raming kapital. Pero may palan bitin ang kapital kan KBP. Oy, pwede yan, kapitalan kang politiko. Na pangyayari. Orog na ba ito, bilang bulan na lang, ang bibilangon, dadali ng Oktobre. Ang mga politiko na yan, mapahamot na yan sa lado kang media tabi, Karonda Philip, matik na yan. Ayan, di ba mga korispot man? Haha, iwanit. Anyway, tabi Karonda Philip sa piyang heras na informasyon sa lado lokal, hindi pa luwas ng unyan kang Civil Service Commission Regional Office No. 5, itong mga nanggana, para sa 2024 Search for Outstanding Government Workers. O niya mga lista tabi karon ng Philip ang Outstanding Public Official and Employees or Dangal ng Bayan Award naguno ini ni Glenn Barcelon sa ini punong barangay kang Barangay Dapdap sa siyudad ng Legazpi, Jonathan Arias DepEd Tabaco City Teacher 2, Elaine ang Division Manager Birac Water District Catanduanes, Ronald Iscandor, Administrative Officer 4, DepEd Masbate Province, Donalyn Jeronimo, DepEd Naga City, Teacher 3, Efren Gurubat, Head Teacher 3, DepEd Catanduanes, si Rick Ahabana, Administrative Aid 1 kang DepEd Catanduanes, Eduardo Laureles, Pontamos Education Program Supervisor, DepEd Naga City, Michael Oy, Education Program Supervisor, DepEd Sorsogon, CSC Pag-asa Award Regional Winner Individual Category, yaon si Dashelo Crisel Lagman, City Mayor, LGU Tabaco City, Anita Advesa, Senior Jail Officer 4, DGMP, Palma Bonete, Public School District Supervisor, DepEd Albay, Arlene Harden, Master Teacher 2, DepEd Masbate. Para man sa Presidential Lingkod Bayan Group Category, sa lado ka Bureau of Fire Protection Special Rescue Force, yaon sinda SFO1 Radmir Riquejo, SFO1 Daryl Ginan, SFO1 Erwin Tongcom, F2
o F02 Christian Michael Oxema as in si FO2 Junel B. Dyson. So sinda ang mga naptawan ning mga onra sa lado kang Civil Service Commission ng mga outstanding government workers para sa taon 2024. Mayong nakaiba igdi sa Rinconada area, partikularmente na igdi sa syudad ng area. Sa iba pa kitang barata tabi karon ng Philip sa lado lokal, ipigpahayag sa niya ni pinagpaluwas niya kang Departamento de Salud Bicol na nagtaas ang kaso kang dengue igdi sa Pilipinas, partikularmente na igdi sa Rion Bicol. Kaya sinda mahigot ang kampanya tabi karon ng Philip sa datos na pinagpaluwas ng DOH National. Puon Enero hanggang Hulyo 27 presenting taon sa kabilugan, igwang nagkahelang minabot ini sa 128,834 ng individual ang tinamaan ng helang mantang kang helang na dengue. Mantang igdi sa Rion Bicol naglangkaw man tabi karon ng Philip ang tinamaan ng helang kaining dengue. Kaya sa ngunyan padagos ang ginigibong monitoring kang naunang bita ng ahensya para diseminary mga information drive sa gabos na mga Bicolano na dai pakatamiyang tabi karon ng Philip biglang naglobo ang kaso kang dengue dito sa tuyang Rion. And ipigpahayag kang Department of Health Bicol na dapat maging aware kita sa tuyang kapalibutan. Dapat mayong natatada ng mga basura tapos mga stagnant water lalo na ngunya na ang uran mayo ng pinipili aldaw banggi ugto. Kaya dapat na maging responsable kita. And ang Department of Health tabi karon ng Philip nakisalamog sinda sa Department of Education para magkaigwa ng information drive sila do ka mga estudyante sa pampubliko sa pribadong eskwelahan, magdisimer sinda ng impormasyon kang tamang paglinig sa hawak, pagtamang paglinig sa kapalibutan ang sini-exercise itong 4S kang habit kang Departamento de Salud Bicol na tigpapautob kanganing mapuksa ang mga lamok na pinamumugaran urog na duman sa mga mamaating lugar asin sa sa tuyang kapalibutan. Pero pinaglarar tabi karon ng Philip kang DepEd na ang lamok daidaayan nag-i-star sa maati. Nag-a-star yan sa malinig na tubig duman sa malinaw. Kaya minsan baga kadakon makakahiling kita kay itong mga kiti-kiti na mga itlog kang lamok na yan ang pinagmumugaran. Diyan daan na umpisa na magkaigwa ng helang na dengue. Kaya pala ang barangay dahil man naglilinig. Ay kaya nga ni sabi ko na ng Philip. Tabako umampalan dyan nag-i-star ang namok sa mati. Abo talaga di ang paghuna kaya una ko nga ni ang makingani ako karon ng Philip ako paghuna ako sa maati na lugar yan sa maating tubig daipalan mas pinipili ninda itong malinig urog na itong malinaw tanayi hiling ninda kung sa iyong sinda maitlog kaya dapat ito may mga flower vase sa loob pang harong every now and then ribayan yan asin kung po pwede dahil na mag-imbak ng tubig sa sapiyang kapalibutan. Pero karon dan Raquel, ano mga tugang nyatong itom? Garo kabihirang madinggi. Lego na, hiling and complete. Ay, ano sabi kayan? Karoon ng Philip ba ko ako? Lego na, hiling kan namok. Apo punta daw, ano ang bertog din data dahil siya pinatamaan siyang hilang na dengue, ano? Mas kaya na panahon baga na nananalasa sa COVID. Aro dahil man pigtataralaban sa ibang tugang nyatong ito. Iyo, siguro sa bertog ninda tabi karon ng Philip ang pagmama, ano? Ang pagmama. Kada yan kaya magakan sa mga kapatid. Pagmama sa kapag inom nin purog. Iyo, kaya may nag-inom nin purog. Alcohol, takot dyan ang lamok ang parang. So yung sabi karon ng Philip and sinagsa ko niyang pakang Departamento de Salud Bicol, kaya niya po ang pagsampay ka mga bado urog na baga itong mga badong ginamit na basta lang niya itong isasampay dapat ayusin yan kaminsan dyan man pinamumugaran kang mga lamok pinagdadapuan urog na ito mga dikulay na bado urog na tabi karon ng Philip ang itom na t-shirt itong na bado yan ang paboritong dyanan kang lamok na pwedeng magdaraning kailang dengue. And pagpaliwanag pa, tinaw-linaw kang Departamento de Salud Bicol, sabi ko around the Philip na pag ang sarong na kahelang ka na ng dengue, tinamaan ka na ng dengue, dapat maging responsable ka na, maglikay ka na makagat ulit ng lamok, kaya itong lamok na makagat sa imo, magiging dengue carrier na ito, pag kuminagat sa ibang persona,
magkakadenggi man siya. Kaya dapat maging responsable. Saka masakit na data, Bikaron ng Philip, na nagkadenggi ka na, primero, tapos magkadenggi ka pa ning ulit sa pangduwang beses. Very rare na daayan, delikado naman sa satuyan sa loob. Kaya yan ang mga pagirumdong ng Department of Health sa ating mga kababayan na Bicolano na maging responsable kita, maglinig kita sa satuyang kapalibutan, tanganing dai, pag-istaran, pagmungaran sa mga lamok na igwang darang helang na dengue. Ali sa location, nakakaseres, ito din. Salamat karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Dapit sa kampanya ka na departamento ka na salud digdi po sa satuyang nasyon asinman sa rehiyon ka na Bicol na mantiniron ang kalinigan kundi pag-abot sa mga barangay. Ani ba po mga barangay nagki-clean up drive kadlagan man sa nabagaan mga gilid kan kalye, ano yan? Para burubit-bit sa naman kan mga sighid ang sundang na panghawan. Yan po ang naobserbaran niya to sa ibang mga barangay, lalong-lalo na digdi syudad kan Iriga. Pero dahil man nagre-relimpya, kunwari mapurot-purot nin nagkapir ang plastic, tapos paparaguruyod sa namagansa ko, mayo man nila og nagayong pinaglimpya. O hinawa na doot, pambira niya ako. Pero sa ragin-sagin sanaan na clean up drive sa ibang mga barangay, digdi po sa syudad kan Iriga. Hindi pisil kayo ni, kung pigpaparapa-snack sa nakan barangay council sa pangenot ni Kapitan, tapos mayo man nagkakarelinigan, mas maray pa kaya ni tinangdan na sa mga grass cutter. Kaya dyan po sa San Vicente Sur, digdi po sa syudad kan Iriga, sa pangenot ni punong barangay Vincent Boyet Nagrampa. Siya mismo ang nagpapalinig, dikit lang ang tao. Nagpapa-grass cutter dyan po sa shoulder ka na mga tinampo. Dyan sa iyang barangay. Dakon kadakon lugod nin tao na mapara sa ragin-sagin man sa barangay ma-clean up drive. Tapos mayo man nagkakarilinigan, nagsipag na bagangod. Nasabi sa na, burubit-bit ang sako, ang sighid, ang sundang, sige sa naman ang burubaraklay, ano ba, masakit pa kaya kung sige sa ang mga marites. Dapat ipahiling nindo na talagang sincero ka mo pag-abot sa pagmantinir ka na kalinigan sa barangay. Minsan, ba pong mga kagawad, dahil man kami na maniobra, pati ang punong barangay, dapat maniobraw nindo nin tol-tol na talagang makalinig. Kaya nga yan, clean up drive. Bakong magparabit-bit sa nakan sundang, kan sighid, kan sako, mayo man nalilinigan. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili Baracena. Sabi kaya nasabi pa, ko clean up drive daw man niya kamutangan ngod. Hoy, good morning palan ki punong barangay Manoy Digoy Salcedo dyan po sa Santiago digdi syudad kan Iriga. And siyempre sa iyang mga pag-iriba dyan sa barangay council. Mustaman kay Reverend Father Juben Boboy Abanyo. Saka sa mga pag-iriba ta sa simbahan. Suod mahala ko dyan sa Banwaan ka na Baaw, nag-atindir kita duman sa pre-registration seminar ka na Coconut Farmers Industry and Development Plan. Kaibahan itong mga cooperative. Ining Cooperative Development Authority. May mga kooperatiba pala dyan sa Banwaan ka na Baaw.
na mga miyembro kan Philippine Rural Reconstruction Movement. Naon man duman ang sekretaryo kan Sangguniang Bayan, si Rocky Pilingon. Siyempre si Sir John Lona, ang senior agriculturist kan Philippine Coconut Authority, digdi po sa siyudad kan Iriga. Lagad naghali kaya si Sira. Kaya niya ako garo boring na seminar na ini. Pinapod subot kaya siya duman sa regional office kan Philippine Coconut Authority. Nagsagibo po yan sa sarong hotel dyan sa Banwaan ka na Baaw, Camarines Sur. Pero kadakol man mga aktibo na mga miyembros ka na kooperatiba na nag-aratindir duman sa sinambit ng seminar. Dyan palan sa Banwaan ka na Baaw, halos na ubos na po ang mga origyan. Dara kan helang kan mga orig o ining African swine fever. Maray subot itong mga darakulang piggery. Kumbaga close, day apektado. So sa indang mga origan, pero itong mga backyard lang, halos nagkakaurubos na po ang mga urig na pigaataman kan sa tuyang mga kababayan sa nagkapirang mga barangay dyan sa Banwaan kan Baaw. Kaya sabi kan kaulay ko, mamahal nga ang urig pag abot kan bulan na Disyembre. Niyutan pag-ataman po nin urig, mga 4 na bulan antes mong i-harvest ang urig. Yan mabilang ka poon Agosto. Tamang-tama talaga pag abot ka na Disyembre, saka pa sana makakapabakal sa mga maatamanin urig. Ani ba nga ni tarakot mag-arataman ta kung arog nga ni kayan grabe ang kapital sa pag-aataman po nin urig niya ng mga panahon. Kung minsan nga ni, logi pa sa kamahalan kan feeds o ining pambahog. Kaya ni ba nadidis nga dar magparaataman ni na urig. Talagang kung minsan nalulugi pa sa bahog pa lang, tapos so kapagalan mo padadakula kan urig. Tapos titira down lang kan ESF, ay wala so kapital. Tunaw. Kundi sabi man kan iba, sa palaran. Sa ano man na bagay, maski pagtanom sa uma. Ngunya na panahon kung dahil ka po makikipag sapalaran, mas lalong mayo ka ng magugusi. Kung dahil ka magtanom, dahil ka magatamanin hayop. Ayan, iba kusog buot sa naman, dahil kita madisgana, dahil kita madisuspirar na magtanom, mag-atamanin hayop. Kumbaga ang laban bakong bawi-bawi. Laban bumawi. Naray ko narog sa ibang politiko ta ang laban perming bawi. Kung minsan nga ni nakakadilihin siya pa subuot. Yan pasana dahil pa nga ni nagpapile kan sa indang mga COC ang kandidato, nagpaparagastos na igwa ng mga pakulo.
Siyempre, sabi man kan ibang nakaulay ko, kung ika nga makandidato, halimbawa, sasarong kandidato, dapat nga magtanom ka muna. Tanganing igwa kang anihon. Big para tanom mo kwarta, nagkapurugrot ka na lamang sa politika, kay ka man ang gagana, yan ang problema. Minsan ang mga tao mo niyan, oportunista naman po, ano ba? Pag naaraman na, sige, ang panawkan politiko, ay, urual dawon yan. Hasta sa halos gabos na pagsasadirikan politiko, itao na sa sainda. Kakakakono na sa nakan na pamilya, itinatao pa sa mga butante. Kaya ni ba, nagbabasol pag nanggagana lugod. Ay, pangay ako, dahil naglaog sa arog kay ni, sa pagiging kapitan. Konsumisyon palan ngayon, maging leader ka sa barangay. Pero akong alas man sa iba, nakakabawi. Pasan, iba pong mga punong barangay, guwaman mga negosyo. Pero kung aniisipon sana talaga pagserbisyo sa barangay, ay masakit. Kung dyan lang kukuhaon mo sa honorarium. Kung gabos na pangangaipukan sa imong mga constituentes. Halimbawa, ngaya gadan. Kap, makunyan man daw lamang nga kami nin ayuda para sa samuyang pamilyang nagadan. Kiraman ngayon, pwede mong maitabang. Simple sana yan, pero sa kadaklan kan pamilyang nagtitiyo sa barangay. Dahil matagal ang honorarium ni Kapitan. Report! Pero nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat abi karon dan Philip ihabol niya to yung impormasyon na nakuha niya to maugmangon niyan ang mga teacher sa pampublikong eskwelahan. Huli naman sa aprobado na mismo ni Education Secretary Sani Angara ang implemented rules and regulation na nagtataon ng 10,000 pesos na allowance para sa mga maestra sa pampublikong eskwelahan. Sa klauman kay naunang bitan ng provision tabi karon ng Philip ang pagtataon ng allowance sa mga guidance counselors, school librarians, vocational instructor, gabos na individual na nagigibo ng supervisory administrative function sa gabos sa public school alternative learning system as in ang mobile teachers. So maugmangon yan tabi karon ng Philip ang mga iba niyatong teachers igdi sa school division office kang siyudad ng Iriga, mga nakoli niya to kasubag-o na pero ano ba dahil man ugmata sagkod ngayang dahil pa nakakaputan mi an increase na yan dahil pa nga kami tubod. Pero may nahiling na sidang kaliwanagan baga tabi karon ng Philip karo ini sa pinag-aksyonan mismo ni Deputy Secretary Sani Angara mas tingali baga kasuhapon ito baga sa deliberation kang budget kang DepEd talagang dai siya ginisa sa Senado. Masinani si Senator Rapi Tulfo, si Senator Riza Ontiveros, so kung araman niya to, pag igwang deliberation, mapag-ulayan na ang kwarta. Karo ining duwang senador ini, talagang pupugaon ka, gigisahon ka, pero kasuod na, kunyan sinda din sinda, duman sa inilatag na provision, mga sabi nga ni Kayan, mga master plan, sabi nga ni Kayan, sa lado kang DepEd, na nahiling man ka sa tuyang mga senador, nakapababli man talagang dugangan ang allowance ng sa tuyang mga teachers o na sa pampublikong eskwelahan. Sabi nga ni Ken Corondan Philip, ang sakripisyo man sa inda, dai matatawaran. Ang profesyon kang pagpukdo, ini talaga dapat isa puso. Sabi nga ni Senator Rapi Tulfo, ang sarong maestra dapat igwa talagang, sabi nga ni Ken, passion. At igwang advokasya na bako lang sa ngaran ng trabaho kundi ang dedikasyon na lambang estudyante na pinagtutukdoan makanood sa sarong kamot ng mga maestra. So sa ngunyan, sabi, natapira mga teachers ito sa pampublikong eskwelahan dito sa siyudad ng Iriga, do sabi mo nga ni na kunyan lalo ang sindang kaugmahan kung talaga nakalaog na sa ATM ninda, nakaputan na ninda, ining 10,000 na allowance para sa inda. Pero at least dangon yan, may nahihiling sindang dikit na liwanag
na at least mismo ang bagong tukaw na sekretaryo kang DepEd may lakdang, igwa na tulos motion, igwa nang nagibo para man sa kapakanan kan sa mga pampublikong maestra. At least, karon ng Raquel, may linalauman dahil lang malaom. At least may nilalauman kaysa kamayo kang nilalauman. Kaya lang, ang sabi ninda, at least kung matangali ng solid man, dapat ang paglaom iguang resulta. Tangali da mas magayon ang sa indang sabi nga ni Kayan, ang sa indang dedikasyon urong pang mahigo. Siyempre pag ang mga sarong empleyado, urong nasalado kang teacher kung ma-interesting da, o siyempre gaganahan ka ta, siyempre isipin mo masupog man na nag-increase tapos sabi nga ni Kayan pajabog ka lang sa inyong trabaho. Saka ang profession, kaya sabi ko lang pilit na pagtutok do salado kang profession kang maestra, bakong basta-basta nga ni dyan ka, ang pinag-uularyan dyan, ang pundasyon kang edukasyon kang sarong estudyante. So yan, sa mga maestra, congratulations in advance kung sakali talagang may kaunay ni sa indong 10,000, at least may pinaglalauman ka mo kaysa sama yung pinaglalauman, sabi nga ni Higa Tabi sa Rondang Pilit. Sabi ka iba, noble profession, bakong noble. Tabi. So, tabi ko lang sa Pilit, pan sa tuyang nako ang mga kuro-kuro, sabi nga ni Kayan, reaksyon kan sa tuyang mga teachers sa pampublikong eskwelahan, na ugmasin da alagad, trip lang sila mamatay na kaugmahan kung talaga ang 10,000 pesos na allowance nila, makalaog na sa inda mga ATM account. Dugang na barata sa lado lokal, halis sa location, Raquel Cáceres, reporting. Salamat karon Raquel sa mga dugang mo pang informasyon hali sa luwas. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo!
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Nakagat ika sa ayam, i-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos, i-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Saadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusant. May init na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee, dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Balikan natin ang iniwalat natin na sobrang pondo ng PhilHealth nung nakaraang taon. Dapat gamitin pa rin ang sobrang pondo nito sa kalusugan. Tulad na lang ng ipinaglaban nating 30% increase sa lahat ng PhilHealth benefits. Mananawagan tayo ulit ng panibagong 30% increase at hindi natin ito ulit tatantanan. Imbis na sa PhilHealth bumawas ng pondo, kunin na lang sa iba pang GOCCs na hindi social services ang mandato at may iba pang excess funds. Kapag may sobra pa sa pondo, pwedeng isuspend o babaan ang contribution ng mga ordinaryong empleyado at gamitin sa pagpapaunlad ng healthcare facilities. Panalo ang sambayanang Pilipino. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Hoy, kumusta pala sa mga parantabay niya to dyan sa Banwaan ka na Bato? Si Engineer Paulino Laganson. Siyempre ki Vice Mayor Vic Sapnay Ramos. Kumusta man ki Madam Jen Vera dyan po sa Iriga City Public Market dyan sa may pest section.
Siyempre, kaiba na sa mga paratindang tilapia ng mga taga Batu. Happy birthday man kay Mama Jack Orsini. Naghahanda naman ang syudad kan Iriga sa pagbabalik ka na kainot-inoting Filipina rower na si Joanne Delgaco na nag-abot na ini kasuudma digdi sa nasyon na Pilipinas ali duman sa nasyon ka na France. Tatawan po nin Heroes Welcome kan sanggo na ang panlungsod kan Iriga pati naman ni Mayor Rex Oliva an sinambit ng parakawat mantang ginamit subot ang kwarta hali sa Philippine Offshore Gaming Operators bilang reward ka na mga pulis na nanggadan sa mga drug suspect kan ipautuban na War on Drugs campaign kan administrasyon ni Duterte sa sarong press briefing na ihapot si House Committee on Human Rights Chairperson as in Manila Representative Bienvenido Abante kung taano ta nakabalian sa iyang committee sa investigasyon dapit kan Philippine Offshore Gaming Operator so ining illegal na droga tapos illegal pugo. Sabi digdi, there are exchange of money here. Sabi pa ni Abante na pinapatungkusan kay niyo na pagtataunin reward sa mga pulis na nakakagadanin mga pinagtutubudan drug poser as in user. There is a reward system. Ang gustong sabihin sa reward system na yan, pag nakagadan ka ng drug poser, may reward ka. Naraman ini na basado sa testimonya ka na sarong pulis na opisyal igwasubot nin 20,000 de pesos hasta 60,000 ang ibinabayad dyan dagdag pa ni Abante. Sigon ka Abante igwaman ining impormasyon na naghali ang kwartang ginagamit bilang reward hali sa pugo. Basado sa mga report sobra sa 20,000 ana biktima ng extrajudicial killing sa pagpapautob kan Duterte War on Drugs. Sinabi man ni House Committee on Dangerous Drugs Chairperson as in Surigao del Norte Representative Robert S. Barbers na sigon sa mga testimonya sin nakalap na ebidensya igwanin mga pagbalga sa diretsong pantawo na nangyari sa mga pugo hubs. Basado man sa report ka na Presidential Anti-Organized Crime Commission, sinasabi ninda na pinipirit ninda itong mga empleyado na magtrabaho nin sobra sa 18 oras. Imagine, para maka-achieve sinda ka na kota, tamay kota sindang pinaglalamag. So, iyan subuot. Laro sa parte kan human rights na dapat man hilingon. Apera digdi sa murder na nakomitir kan mga ini laban sa mga empleyado kan pugo. Pag torture asin man human trafficking, kidnapping, dagdag pa ni Barbers. Ano tan lalaw gondig din ni dating Presidente Rodrigo Duterte ni pinapahiling.
lawas siya ang ugat kan war on drugs kan panahon. Nakadakol nagkagarada ng mga Pilipino sa igot na kampanya laban sa illegal na droga, pero na manauntok totalmente ang droga sa Pilipinas. Ang ipinagbabawal na siya bo. Tapos inima na health workers from different public hospitals in Metro Manila rushed to the Department of Budget and Management. The group is calling for the immediate distribution of its delayed performance best bonus from 2021 to 2023. This follows the signing of President Bongbong Marcos Jr.'s Executive Order 64, where 24 pesos per day will be rest in the salary of government employees. Gasino sana yan? They are deceitful because they will only grab the price and eat the tax. Pambira, itinaong increase sa mga health worker. 24 pesos sa kada aldaw. Pambira. Ayo sa kamahalan kan mga barakalon po ngunyan ang mga oro increase na ning itinataw kan sa tuyang gobyerno dahil man lamang minamati kan mga empleyado kan gobyerno. Ay guwanganing sarong negosyante akong nakaulay digdi sa siyudad kan Iriga. Mga paratindanin Ricardo sa kagugulayon. Kan panahon daw ngaya ang 1,000 pwede ka na ngayang sangraanin uma. Pero ngayon 1,000 ngunyan gasino sa ngayon nababakal. Awa pa yan mag-increase na 1,000 an kada ang sweldo kan mga empleyado kada bulan. Lang po yan mamation ngunyan ang mga panahon sa kamahalan kan mga presyo kan mga mayor na barakalon ana 1,000 pesos sa karne pa sana kung maluho-luho ka pa maglaog ka nga ni sa mall gasino sanan mababakal mo kan 1,000. An pantalon sa nanganing gunyan kung antatak mga sikat naglalampas na bagang 2,000, 3,000 pati an bado, ribo naman itong mga branded. Kaya an kwarta ngunyan nagpaparababa sa napuan balor. Tapos abang kumbaga abang sakit hanapon pero madaling gastuson. Hoy, kumusta man ki dating konsyal Sani Maestrado ka na siyudad nin Iriga. Di punong barangay Nini Ablan dyan po sa San Jose sa Banuan kan Bao, Camarines Sur. Asin man ki dating Congressman Sal Portuno. Asin man ki Vice Mayor Sal Portuno Jr. Siyempre ki Ma'am Jo Portuno. Kumusta kay Andrio de Villa? Asin man Angelo de Villa. Si Andrio yaon pala nito duman sa ibang nasyon. Saka ki Ronnie Maestrado. Tapos ini man na imbis maugma mga kababayan niya to dapat tigdiki
Carlos Yulo an Olympian gold medalist, ang iba na susuya na pigpa para masdan ta naglalaog manini sa kontrobersiya. Sigundigdi Angelica Yulo, mother of two-time Olympian gold medalist Carlos Yulo, conducts a press conference at a hotel in Manila. The younger Yulo recently addressed several topics in a video statement on Wednesday, including his mother receiving incentives without his consent and issues surrounding his girlfriend, Clu San Jose. Patawad anak, naiintindihan ko na maaring tingnan ng iba na kaya lamang akong nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan. Ini po ang pahayag ni Angelica Yulo, ang magurang ni Carlos Yulo. Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ang isyu. Bukas ang pintuan para pag-usapan ng personal na walang galit. Hindi man humantong sa pagkabuo ng pamilya, naway maipanatili natin ang respeto sa isa't isa at sa dignidad ng pamilya. Kumbaga, nauugmaan na magurang sa nakuang onra sa pangganahan ni Carlos Yulo, kaya lang may problema mampalansinda sa pamilya. Naglalaog sa kontrobersiya kaya. Kung minsan, aniba man pati, milita sikat na, kaya dahi ta mabasol, an obserbasyon kan sa tuyang mga kababayan. Tangon yan na mga panahon, kung minsan, ang respeto, ang nawawara sa mga hoben. Orgulyo ta si Carlos Yulo bilang Olympian gold medalist tuman sa Paris Olympics. Yan problema, garo ang nangyayari kaya basado yun sa mga obserbasyon kanibang mga kababayan niya to. Ang pagkawara nin respeto ka ini sa magurang. Anday man siya maabot sa araw kaya na bagay kung mayo ang sayang ina, mayo ang sayang pamilya. Tapos sinasakayan pa kan darakulang politiko. Na sabi nga ni kayan ni Senador Tito Soto, mas darakula pa ang tarpulin kaysa kiyolo. Dapat si Carlos Yulo maging ehemplo bilang sarong parakawat, respetado. Maging modelo siya kan mga parakawat, kan mga hoben na may respeto pag abot sa mga gurang. Kaya magparalaog sa mga kontrobersiya. Yan pating mga panahon, anibang mga hobbiness, iyo po yan ang nawawara na sa sainda ang pagrespeto sa mga magurang. Kung minsan nga ni sige nan sabal-sabal na nag-uulay ang mga gurang, kawaran po ng disiplina. Hoy, kumusta man ki Mayor Ella Coste dyan po sa Banwan kan buhi Camarines Sur. Ki dating alkalde Margie Moran Aguinillo asin man ki dating alkalde Jones Belza. Siyempre ki Bilya Zantawa Nonato ki Kagawad. Asin man ki Dr. Ramon Nonato. Hoy, kumusta man ki Congressman Fernando Dede Cabredo?
Yan po sa 3rd District kan probinsya ng Albay. Yan man sa DPWS 5th Engineering District kan Camarines Sur. Si Engineer Leopoldo Barela Jr. District Engineer asin man ki Engineer Ares Hermoso ang tagapagtara. Onyan po kadakol na tulos kan mga nagluluwas na pangaran na gustong magkarandidato. Diyan nga ni sa banwaan kan nabwa subuot si retired General Jerry Biares makandidatong Vice Mayor, magiging running mate subuot ni Mayor Pierre Simbulan, maging persa na. Sabi, piguula na ining si Marisa o Vice Mayor Marisa Bilitario How ni Mayor Persimbulan. Inuulog na kaya ngaya. Sabi man ka itong nakaulay kong taga Nabwa, haloy, nangyang hinulog. Ay, nang pangyayari ko narog kan sa banwaan kan Nabwa. O sumampalan dyan ang horologan sa politika. Pero kung niisipon, patapos naman ba kaya ini in termino si Vice Mayor Marisa Bilitario How sa pagiging vice alcalde kan banwaan kan na Nabwa. Pantulong termino na kaya dahil naman talaga ini pwedeng magkandidato paliwat na Vice Mayor. Diyan man sa banwaan po kan Baaw, mayo subot makakalaban na nagluluwas pa. Si Mayor Jeep Biseño, tiruan ma Vice Mayor, anom, subuot ang nagluluwas na mga pangaran. Maaaraman yan pag katapos ka na Oktubre, kung isay na ang mga nag-file kan sa endang COC. Sa synchronized bagaan national and local election, ngunyan pong masunod na taon. Sabi nga ni Ken, abangan niya to ang mga masunod na kabanata. Si Alden Lingani may pigpaparada ng mga kandidato. Mga grupo subot ni Fermin Mabulo. Ang tukayo ako na Fortuno Matan apelyido. May Bong Rodriguez. Say pa ito so saro. Nagpapara dakol mga digdi sa Camarines Sur ang mga basta ang tulong pangaran na yan ang mga nagraralataw. Pati so pangaran man Joe Sabal naglalataw man. Sige, antara man, bayaran akong media. Ay, pambira niya ako. Hindi, nung prataram nin arog ko yan. Nakakaraut man sa organisasyon, sa institusyon kan media. Kumbaga, nawawaraan integridad, dignidad kan mga pag-iriba niya to. Sa diriyon na lang niya yan na masakit pag arog po kayan.
po sa medal tally kan Olympics na pinagagibo duman sa nasyon kan France sa Paris. Ano rin ito nakalaog na ang Pilipinas sa pang-apat? Pero matindi ah. Pang-apat na Pilipinas sa medal tally po unyan. Nanginginutan pa man giraray na nasyon ka na China, panduan South Korea, pantuluan Japan, asin pang-apat an Hong Kong, pang-apat man ang Pilipinas sa medal standing. At nawara so nasyon kan Amerika. Pero ibang klase ini ha. Ang Pilipinas kaya nakakuha namanin apat na medalya, duwang bulawan, duwang bronze. Paano po kitang 22 minutos makalampas alas 9 nin pagkaaga. Bigo man subuot na makausad si Filipina boxer Nisi Peticio sa final round kan 2024 Women's 57 kg boxing division sa nagpapadagos na Paris Olympics. Ini ana matapos daugon ni Polish slugger Julia Seremita sa iyang laban sa Women's 57 kg Boxing Division Semifinals. Nangga naman si Seremita laban kay Peticio sa Baya split decision. Mientras na sa ibong man ka na pagkadaog, mapuli man na bronzeng medalyaan Filipina boxer. At least nakakakuha na kita, nakakaguno na nin mga medalya dyan sa Olympic. Kaya ito, nakakaguno man kita, pero so iba, silver sana. Nagirumduman ko ito si Onyok Velasco, garo nakakuha man tong silver. Pag-abot kay Carlos Yulo na kontrobersiya at lugod nakakuanin duwang bulawan na medalya duman sa Olympic. Nakalaog pa sa kontrobersiya ano ng Pilipinas ini. Nadadawit nan pangaran kan pamilya. Maabot man sa 300 na winalat na danyos kan nangyaring kasulo sa sarong residential establishment duman sa San Vicente, San Jose, Camarines Sur, kasuudma. Sigon ki SFO3 Ricky Ribuya kan Bureau of Fire Protection San Jose, sinabi kay nina mientras na nagpapatrolyan mga tauhan kan PNP kan mahiling kan mga inian sarong nasusulo na residential establishment na tulos man na pig-report sa sendang opisina. Tulos man na nagresponde ang mga tauhan kan Bureau of Fire Protection San Jose sa naunang bita ng kasulo. Dapit pa mandigdi, pinagalangkaw naman sa first alarm ana nasambit ng kasulo dahil ta dakula man ang kalayo kan madiscobre. Tolos man na nagpadaranin fire truck ang Lagunoy Fire Station as ang Goa Fire Station na baliman sa pagtabang sa Sainda. Maswerte man na haloy
ng mayong naka-star sa naunang bita ng residential establishment kung kaya mayo man na i-report na nalugadan o binawian in buhay sa nasambit ng insidente. Sa kunya, nagpapadagos pa ang pinagsasagibong investigasyon kan mga autoridad tanganing maaraman kung ano ang dahilan kan nasambit ng insidente. Tinawan doon man kan opisyal na mayo man naging problema sa pagpalsok kan kalayo dahil tanatawan man sindanin tabang hali sa mga pagtaraid na fire station sa ibang mga munisipalidad. Liwat man nagpagiromdon sa ribuya sa publiko, nasunodon pa man giraray ang mga paagi, mga tips tanganing maiwasan ang peligrosong kasulo sa inman na lugar. Pero antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapirang mga hanap buhay. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. This Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City by the following sponsors: Honorable Vice Mayor Marisa Belitario Hao and family, Nabua Camarines Sur. Honorable Aldin Junio Gagliarte and family, Municipal Councilor, Nabua Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Young, Nabua Camarines Sur. For the soul of the late Lieutenant Eustaquio Sagada from Erwin Bawing Sagada and family, Nabua Camarines Sur. Architect Alvin Alba Billen and family, Nabua Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with us now and forever.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan poon kadto sa Gungunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan niyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Pana po kitang 34 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Sagkod ngunyan, kadakol pa po kan nagkakabirigla duman sa biglang paglangkaw kan taripa sa singil kan kuryente kan Casoreco 3. Di po sa bilog na Rinconada area. Yung mga member consumers nabigla. Ano ngayon ita biglang naglubuan sa muyang babayadan. Hamak mo man naglampas sa 12 pesos. Rate per
Ana syudad po palan ka na Iriga ng Ghana sa Lunsad Award nakaresibinin 1.7 million grant hali sa Department of Trade and Industry. Sigon digdi sa informasyon, Iriga City has added another feeder to its cup by being recognized as one of the awardees of Department of Trade and Industries 2024 Lunsad program during its awarding ceremony at the Philippine Trade Training Center, Pasay City. Iriga City is one of only 3 cities from Bicol region to be selected for this recognition alongside Legazpi City and Masbate City. The city's proposal, Lunsad Pagsasaliksik, an extensive research and capability development training on local awareness and promotion of Iriga City's intangible heritage trusts, was awarded with a 1.7 million pesos grant. This project was selected for its focus on creativity and innovation, aiming to promote and preserve the rich cultural heritage of Iriga City through comprehensive research and capability building initiatives. Representing Iriga City at the event were Engineer Nona Banaza M. Santiago, Acting City Tourism Officer, together with Eileen Alperes and DTI Regional Director Dindo Nabol. They received the award on behalf of City Mayor Wilfredo Rex Oliva. The awarded grant will fund various activities under the project, including in-depth research training programs and awareness campaigns designed to highlight and preserve Iriga City's unique cultural assets. Kukontak kuta subago si Mama Rowena Briones kana Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Hindi unreply baga sa kuya resource speaker subuot siya. Pasensya na. Pati si Ma'am Ria Matoka dan Comelec Election Officer kan Banuanin Baaw. Busy man ang linya. Mga busy ngunyan ang linya kan sa tuyang mga magiging newsmaker ko ta. Kumusta man ki Sir Noel Barbacena na LTO Chief digdi po sa siyudad kan Iriga. Siya pa pala na Chief Administrative Officer kan LTO digdi po sa Riyon kan Bicol. Halos duwang posisyon ang nakakaputan ni Sir Noel. Yan po sa LTO region, tapos LTO Chief pa digdi sa siyudad kan Iriga. Bugtak naman kana Palestinian militant group na Hamas ang bago kaining leader makalis bawian ang buhay ang predecessor na si Ismail Haniyeh sa subuot piglonsar na strike ka na Israel duman sa Iran. Ini ang pigpangaranan na si Yahya Sinwar ang top official kan Hamas sa Gaza na human and mastermind uutak kan October 7 attack sa katimugan ng parte kan Israel na naging rason sa pagkagadan kan nasa labis sa 1,200 katawo asin pagkakabihag man kan nasa 250 katawo. Si Sinwar na sarong secretive figure na harani sa Iran na naglapigot nin perang taon tanganing mapakusugan militar kan Hamas.
Ang pagkapili kisinwar ang hihiling na sarong sinyales na preparado ang Hamas na magpadagos sa pakikipaglaban sa nagpapadagos man na gyera kay ni kontra sa Israel sa laugman ni na 10 bulan asin makalisan ang assassination kay Hamas leader Haniyeh. Posibleng paagi subot inik kan Hamas tanganing eprobuk an Israel. Sigun man kay Hamas spokesman Osama Hamdan, ipagpapadagos ni Sinwar ang mga negosasyon katakod sa ceasefire. Alagad magtitiner subot ang Hamas na pusog sa politika magin sa battlefield. Yan lang. Una ko mapundo na ta bagunan sa indang leader. Bako nang namas. Ining mga Hamas na ini, mga namas-namasin man. Pati ang mga kababayan tang mga Pilipinong overseas Filipino workers duman po sa nasyon kan Lebanon nahahaadit sa mga nangyayaring ini dyan sa Middle East. Pasalamatan man kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. huli sa padagos na pagsuporta sa Public Transportation Modernization Program na dating Public Utility Vehicle Modernization Program. Kasunod ini kan pigpahayag ng Presidente Marcos na dai ini uyon sa mga pangapudan na ipaoktaba ang PTMP tanganing magkaigwanin sa upang pag-review sa programa. Sa sarong pahayag, pigpahayag man ni LTFRB Chairperson Chopelo Guades na napusog na paninindugan kan Presidente ang nagpapapusog sa importansya kan modernisasyon kan sistema ng transportasyon system para sa kasalbaduan kausayan asin pagmantinir kan futuro kan nasyon. Report! Ano na sa linyaman si Karondang Atan, pasok. Kuya man, sa tuyang balita ko dyan sa lado lokal, nagluwas man din sa indang matanid o pagirumdum ang City Disaster Risk Reduction Management Office kung papaano maililikay ang mga kaakian sa kagat ng lamok na posibleng mahidarahan ng dengue. Partikularmente na itong nasa eskwelahan ang mga classrooms iyon haloy-haloy naman na nabakante kaya dapat siguro doon na malinig ang kapalibutan sa loob ng luwas ini. Sa pahayag ba ni Ernesto L. Gamel, ang head kan CDRRMO, sinabi kaning bago pa man ang regular na ralaugan, nakipagtrabangan na sinda sa mga school heads, may nagkakapirang mga eskwela naman sindang pinagbisita kay banan ang nagkakapirang personalized kan sanitation office. Nagkaigwapa ang may nini na pagpaging sa kapalibutan. Sikon pa may nagkakapira ng kaso ng dengue sa syudad na an itinutok dong pinaghalian kan lamok. Iyo ang mga eskwelahan. Bako sa naman delikado sa mga akian dengue kundi pati naman sa mga paratukdo na kung dai malinig ang kapalibutan, sigurado ko sinda aabuton man. Dugang na bareta sa lado lokal, kabarkada karon, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Kaya nantis po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdum. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong
Rubber conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa satuyang programa. Paano lang kitang 6 minutos na natatada antes po kitang magpaaram. Hoy, kumusta man ki Manoy Felix Castillo dyan po sa Babatngan, digdi po sa San Isidro, Ciudad Can Iriga. Dyan sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Ki Margie Simata Ramos, sa Sinman ki Jen Mortega, dyan po sa Banuan ka na Bula sa Balaugan. Sa kuyang amigang pulis si Mama Jonah Kien, nakabalik na pala dyan sa Banwaan ka na Buhi. Balik PNP Buhi. Paliwanag man ka na sarong abogado ang mga probisyon tanganing isaalang-alang na pagbakal o pagpapabakal nin boto kan sarong kandidato o botante. Sinabi ni Attorney Francis Dayan Chris Desierdo, Legal Counsel as in dating interpreter, sinabi kay ni na kun ang sarong botante yun nagre-resibi nin kwarta hali sa sarong politikong nagdadalagan sa anuman na posisyon, yinian maituturing man na pagpapabakal nin boto daw pa ibinuto siya o daay kan tawo. Pag-arog kayan ang mga arog kayning sitwasyon ang daay man dapat pabayaan asin daay man dapat magresibinin kwarta hali sa sisay man na kandidato. Kung sakali man na magtaonin kwarta ang sarong politiko asin day iniinako kan butante ang kandidato ang pwedeng akusaran nin vote buying asin pwedeng matawanin na magkakanigong padusa asin penalidad. Sangon yan pagramdom na sanama ni Desierdo na mantiniro na marhay kan butante asin ibugtak ang tamang tao sa pwesto asin bako dahilan sa dakulang kantidad kan kwarta na pinagtao sa iya kan panahonin kampanya. Anhapot dyan, masunod daw yan. Digdi po sa tuyang nasyon, pero mayo pa akong naaraman na nakasuhan na kandidato sa kabutante nin vote buying. Awa parampante ang barakalan nin boto, ayo man dyan matuga na politiko sa kakandidato na ngaya kami namamakal nin boto. So ay digdi sa Ciudad Can Iriga, iguana digding nadakop na punong barangay. Wala mong bagaso kaso. Yaon sa pangaran ka na politiko na yaon duman sa sobre. Ini pong mga kampanyang ini kana Commission on Election na pwedeng kasuhan asin makasuhan man ang binakal sa kaan namakal hindaman sa nangod. Kadakli po kay ni lista sa tubig ito pa mayo man lamang na nakakasuhan.
Han masakit nga ni kaya. Kung pati ang komisyon ng eleksyon, nababahidan nin anomalya. Daw makapalagkaman sa administrasyon kung ano ang gustong ipag-ibon ninda. Ang nagmamaneobra baga sa taas, siyempre sa baba, masunod sa naman. Kaya minsan nga ni, pag nagbabarasulan na, ang magician nga, yaon sa taas. Kabihira man niya kan magician sa baba. Tan nagmimilagro nga ni kaya sa taas. Digdi sa baba, kabihira pa man kan mga milagro digdi. Yan ni Bangayig para patakot baga ka ngaya itong nagadan mamulto ay hambog yan. Mayo pang nagbalik na multo. Minsan kung ano-ano na sa mga pakulo digdi sa Pilipinas, nabako naman pong makatutubod. Tapos kung ano ang mga susundo na, dahil man nasusunod. Dapat ini po ang pakarhayon ang sistema. Tanganing igwang sampulan. Kung isay ang namamakal, saka isay ang nagpapabakal na botante. Politikong namamakal, yan dapat digdi sa satuyang nasyon. Ang problema kaya, Batan Comelec, takot na magsampol kan mga parabakal ni na botong politiko, saka itong nababakal na botante pag aabot ka na panahonin eleksyon. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva, Linda Biares, si Senman Raquel Caceres. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa lado technical si Cha Benaobra. Ay na daw so paglaom kan nasyon. Si OIC Apa, Kyle Riago Ligasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos, kan sendong daing sawang pagantabay. Asin Platica ni Philip Baracena, Barreta